Мен халаслу нерюктен елен крашан олохтого Ваня Конечников тюрюгуттен детка церебральной паралич ону танен эпилепсия диагностах. Ваня тынара мөлтен билеген искусственная вентиляция легких ген аппарат кохол бонан цитар. Джетигар тақсыгары жона ИВЛ ден сыналах аппарат канады еллер. Буманнык дуру беларнан качықта холорго көмі болар соруктах амарақ сүрех ден ахмал акция салғанар. Искусственный аппарат көмөтүнөн тыын былжар Ваня Оконечниковко балаган ыйын 5 күндүктөн сагалаан амарак сүрөх деген ахмал акцияга республика бүттүүнө кыттыспыта. Ол курдук крачан Ванияга ыйырган сыналаах тыынырга көмөлөр ИВЛ аппараты тылгарга бастыы күн тута хүрбебестынчы солкобай түспүтө. Акцияга бир дойдулактары эме туура туран калбакка концерт көмө урналары ууран ким төхө кыяктагынан сүчөтынчы солкобай комьян фондага ыттылар. Бүгүнкү күн турунан опса банк картанан хүрбагастынча уухарчынан Бюханагас, СМС-нынгы сүйс ағастыңча кейрен, барыта сүйс 15-тыңча 9 мяқ ағон 9 олкобай фондаға түсті. Джоковска кура тұтут беріс нөмірді қосколаты маңнығы дықылағын өрнәтшілері көхіңі жарбанкаға елінің оңықтыры етеніні ара сасы келгеттен оғырот сирағына тұлан 11-тыңча 1 мяқ олкобай келдірділер. Бұқарчыны қарысқал фондағы ұйтан чопчу Ваня Конечниковка адырыстатылар. Крачандыктан Карагандалын Арарбат ага кихи быз буллар эрекелен күннете Ванияга холбонун турар аппараты кайдак туттарга беринер. Онуха бу күннерге ага кихи үөрүйогун республикатагы үйнөр көлөнө фондата 700-тынча солкобай түхөрөнгө белемин билдирди. Ваня Конечников кыгатын туунан биги кине дийттен билбитпит уанна көмөлөргө быхарамыппыт. Уанна Ваня Конечников детигер тақсырын тухугар бағаран туран биге аппарат искусственный вентиляция легких ген аппаратыларга клапытын келер дебит. Ваня чугас жонун аттыгар жекергенин сылас уятыгар тақсара берт сычақ кем қалла. Онын амарақ сүрақ акция чақчы амарақ сүрақты ақтары түмен үйі кайбат кемегер сүрді ғалбақ кей крачан олығыр күйім сақты. Алексей Сменов, Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сақат Иливидинеті, мән қалыңыз, Чугускай.